Belai katong khajani bisingtei chung tabok thanglai tongo apho songno ton sanani bagai borok hengra boarding house belbari kamio ringsring tongphaimani o summer vacation ni lelamungni jorao jani jani nogo ton sanini tabok chung thanglai tongo borok sal getek ma romoi hengra boarding house o ringsring tongphaimani tini thangnani jora manmani bagai borokni bakhao jani jani bakhao belai no manimung norok nugui manna belai belai keno hambai apho songtini nogo mathangsinai tai kamini lukurok bai tai kamini borokni pal rok bai malai manai sinai tongoi manai sinai o thaipung thaijok munai ringsring lelamani o jorao Telemor subdivision bai khobjak Mongia kami RD block ni enggai Baigon sing kami kebuni tongo Hazra kami kebuni tongo Nuna sora apte hai amsayo belai keno Telemora tai Mongia kami apte hai rok bai thanglai soni bagai belai keno hakjal tai ringsring ni bagai ringnok bohaino belai keno bial o bial ni bagai no salsa jeng boni o amsayo thangphuru borokno ringsring mani jorao ringnogo thanya kare haino je chatei je muchungtei ingya phano berai lai tongo lama bolong apte heke berai tongmani nogoi boro sengnani nangkha norok ringsring yada ringnogo thanya da neisungphuru borok ringnogo thangnani bagai boroni belai jungjal tai bial ani samani bagai jeng borokno yakbai thang borni ama tei babo songoi malai hengra boardingo je borok poriman sak jorotei pori renani henai kok yafare borno jeng tubui phaika